Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 13 Novemba chaka cha 2023 ndipo ndi Lolemba la Mulungu wa 32 Pachaka. Ndipo mawu athu alero, mawu athu oyamba achokera m'buku la Luntha mutu 1 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Beatrice Kuseli wachinyamata kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi mthenga woyera monga adalembera Luka mutu wa 17 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 6. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damiano Abraham achipani cha Montfort Missionaries SMM kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni abale tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Luntha 1 ndime ya 1 kulekera 7. Muzikonda chilungamo, inu olamulira dziko lino lapansi. Muzikhala ndi maganizo olongosoka pa kusinkhasinkha za Ambuye. Muzifunafuna iwowo ndi mtima woona. Pajatu amene sapeneka Ambuye amawapezadi, ndipo Ambuyewo amaonesa kwa anthu okhulupirira. Maganizo opotoka amalekanisa anthu a Mulungu, ndipo Iye amawachitisa manyazi anthu opusa, ofuna kupepusa mphamvu zake. Luntha sililowa mu mtima mwa munthu onyenga, silikhala mwa anthu ogonjera machimo. Mzimu Woyera ophunzitsa anthu umathawa kwa anthu onyenga, sukhalapo pamene pali maganizo opusa. Umakhumudwa ndi makhalidwe osalongosoka. Luntha ndi mzimu wachifundo kwa anthu, koma sulekelera munthu onyoza Mulungu mwachipongwe, chifukwa Mulungu amaziwa za mkati zonse. Amafufuza za mumtima mwa munthu ndi kumva zimene amalankhula. Ndithudi, Mzimu wa Ambuye wadzaza pa dziko lonse lapansi. Umagwirira zinthu zonse pamodzi. Umaziwa zonse zimene anthu amalankhula. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti zochimwisa anthu sizingalephere kuoneka, kumasuka kwa munthu wobwera nazoyo. Kukadakhala kwabwino kuti amangirire chimwala cha mphero m'khosi mwake ndi kukamponya m'nyanja, kupambana kuti achimwise mmodzi mwa ana ang'onoang'onowa. Chenjerani tsono, m'bale wako akachimwa umudzudzule, akatembenuka mtima umukhululukire. Akakuchimwira kasanu n'kawiri pa tsiku, nabwera kasanu n'kawiri kudzanena kuti pepani, umukhululukire ndithu. Atumwi adapempha Ambuye kuti mutionjezere chikhulupiriro, koma Ambuye adati, mukadakhala ndi chikhulupiriro ngakhale chochepa kwambiri ngati kambewu ka mpiru, bwezi mutawuza mkuyu kuti dzuka, kazizale mu nyanja, ndipo ukadamvera ndithu. Mthenga wa Ambuye. Abale wokondeka mwa Ambuye, mawu athu amene tawamva tsiku la lero akutiphunzitsa zinthu zitatu kwa ife a Khristu
anthu amene timazitchula kuti tikusatira Ambuye Yesu, kodi moyo wathu wa Chikhristu uyenera kukhala moyo otani? Kodi anzathu amene tikukhala nawo tiyenera kuwathandiza motani kuti nawonso akapeze chipulumutso chimene inu ndine tikuchisakasaka pa moyo wathu? Mawu athu alero makamaka mawu amuthenga wabwino umene tawamva uja, pali zinthu zitatu zimene tikufuna kuti inu ndine tisinkhesinkhe siku la lero. Chinthu choyamba chimene tikuphunzira mawu athu oyamba siku la lero nchakuti tonsefe ngati Akhristu tili ndi udindo wothandiza anzathu kukula moyo wawo wauzimu. Tikupemphedwa kuti tisakhale zida zothandiza anzathu kuchimwa kapena kuthandiza anzathu kugwa m'mayesero ayi, koma tiwathandiza anzathu kupewa mayesero osiyanasiyana kapena kuchita machimo osiyanasiyana, umene ndi udindo wa wina aliyense amene ali Mkhristu. Kawirikawiri pakati pathu ife anthu timakhala pasogolo kuwatengera anzathu kunjira zolakwika. Timanyadira pamene anzathu agwa m'mayesero kapena anzathu achita choyipa ife nkumamva kukoma. Komatu si udindo wathu umenewo, koma ife ngati Akhristu tikhale pasogolo ndithu kuwapempherera anzathu, kuwapasa anzathu phungu loyenerera kuti apewe tchimo. Ndipo chachiwiri chimene tikupemphedwa mawu athu alero nchakuti pamene tikukhala timakhala ndi anthu ndipo timalakwirana ndi anthu, uwu ndiye umunthu wathu. Koma pamene tikudziwa kuti talakwirana ndi anzathu, tizikhala anthu ozichepesa ndi kunena kuti pepani ndakulakwirani, chimene chili chinthu chovuta kwa anthu ambiri. Pamene talakwisa sitimafuna kuvomereza pa moyo wathu kuti talakwisa, timafuna kuti olo amene alakwisa akhale anzathu, koma chonsecho talakwisa ndife. Choncho tiyeni pamene tikukhala ngati Akhristu tizizichepesa pamene anzathu akutilakwira, tizivomereza kuti talakwisa ndi kukonza ubale wathu, makamaka kukonza zolakwika zimenezi. Nthawi zonse tiziti pepani pamene talakwisa. Ndipo chinthu chachitatu chimene tikuphunzira mawu athu alero nchakuti tizikhala anthu oleza mtima, anthu okonzeka kukhululukira anzathu nthawi zonse pamene atilakwira. Inu ndine timachimwa munjira zambiri, koma Mulungu amatichitira chifundo. Mulungu amatikhululukira, ndipo Mulungu akanati aziyang'anira kuchimwa kwathu ndipo azitilanga pompopompo, bwezi anthu ambiri tilangidwa kotheratu mwinanso moyo wathu utatha. Koma Mulungu ndi wachifundo, Mulungu ndi wokoma mtima. Choncho ifenso Akhristu titengere makhalidwe a Mulungu, tizikhala anthu achifundo. Nthawi zambiri tikamakhala pakati pathu timaganiza kuti pamene wina watilakwira nafenso timayenera timbwezere, kubwezera choyipa. Koma munthu amene ali Mkhristu samayenera kubwezera choyipa. Tiyenera kutengera chitsanzo cha Ambuye Yesu amene ife timamusatira. Ambuye Yesu anakumana ndi zovuta pa moyo wawo. Ambuye Yesu anachitidwa nkhanza njira zambiri, ananyozedwa munjira zambiri. Makamaka anamuchitira zimenezi ndi anthu amenenso amafuna kuti awapulumutse. Koma Ambuye Yesu sanabwezere choyipa. Chimene Ambuye Yesu anachita kunali kuwafunira zabwino anthu aja, kuwapempherera anthu aja. Tiyeni abale tikamakhala tizikumbukira kuti monga mmene Mulungu amatikhululukira, ifenso tiyenera kuchita chimodzimodzi, makamaka kukhululukira anzathu amene timakhala nawo pa moyo wathu. Siku lina inu ndi ine tizakhala kuti ndife tagwa m'mavuto ndipo tizafuna anzathu kuti atikhululukire. Tiyeni tiziyamba ndifeyo. Chikhristu chimalira nkhondo, Chikhristu chimatipempha kuchita zinthu zimene ife sitikuziyembekezera, zinthu zowawa kwambiri. Ndipo chimodzi mwa iwo chinthu chimene Chikhristu chimatipempha ndiye kukhala anthu oleza mtima, anthu okhululukira anzathu. Tiyeni abale lero pamene Ambuye Yesu watiyankhula, pamene tamva mawu athu alero, timpemphe Mulungu wamphamvu zonse atithandize kukhala anthu ozichepesa, anthu omazindikira kuchimwa kwathu pamene tawalakwira anzathu ndi kumapepesa. Komanso tikhale Akhristu okonzeka kuwathandiza anzathu pamene ayenda njira zolakwika, kuwapasa uphungu woyenerera. Pa zonse tikhale anthu oleza mtima, anthu omakhululukira anzathu pamene atilakwira. Amen.